Temple here sa Genshin Lao. This is another famous temple, Sesaket Temple. Ito yung mga waters, and let's go around the place. This is Sesaket Temple. They are the monks. So, yan, pinapaliguan nila yung mga ano nila, monk. So, you know, the culture of Lao, very colorful. Pinapaliguan nila. ในกองภาพบ้านสามัคคีอันนี้แหละเพิ่นว่ามีวัดพร้อมมีวัดมีบ้านพร้อมหอมบ่ So ito parang mas madaming makikita วัด dito. จะงามสดใสบ้านจะสีวิไลต้องผูกกันเอาไว้วัดอาศัยชาวบ้าน Timba-timbang tubig, oh. ใช้ Balde-balde. บ้านเป็นผู้ใหม่ก่อสร้างแข่งขันพัฒนาเราเพราะฉะนั้นออกตนญาติโยมอาจจะมีหน้าที่อุปถัมภ์คำสู่บำรุงพุทธศาสนาให้เจริญรุ่งเรืองฮอด5,000 ภาวศาสตร์บำรุงพุทธศาสนาให้เจริญรุ่งเรืองพุทธศาสนาเฮานี่ศาสนาเป็นแกนเหงาสู้ช่วยให้คนดีศาสนายังเจริญพรหรือออกตนญาติโยมบุตรคนทุก Yung ท่าน monk is nag-preparation. So, meron silang sariling prayer. So, yung monk sa likod ko is nag-pray siya. ทางชาตินี้บุญสิได้ชาติที่มาเด้อเจ้าอย่า Okay, so pasok tayo sa loob ng temple mismo. So, ito yung entrance. มาสร้างบุญญาบารมีมาเสริมบุญก็ Pasok tayo. So good. Okay, as a sign of respect, and we need to remove our shoes because iniiwan nila yung mga shoes nila here outside before you enter to the temple. Very solemn. This is inside of the temple. Okay. Para siyang ancient temple kasi the structure is very old na siya. Look at this. So, very old na siya. Ito yung sa likod ng temple. And may mga display din silang mga relics and mga Buddha there.